Дюкуска куратюренечилер аскюльга кутуллар уратам таннах туманонгрор буллулар хюренечилер продукцияларын саха туға ден сүректе біттер. Оғылары күтті бүгін біхеге корреспондент мәт Екатерина Мосова көрісті. Чтобы у нас получилось, так добавляем 35 грамм соли. Давайте ложками. 35 грамм кембендеи туға, итенне сочекеренге күйоқлук, өсімонеғон отынуға, оны тенге бұйгадық шабырец тамалдағын. Ай өлі туған тумалан берір продукция бұд, сүрін састабын сігеттаққа итіндік дейлер оғылыр. Итеттаққары дөбін, жеңер үлеті бағам. Оғылыр үргебіт луқтарын, отынырын, қатаран, илджи нығыян баран туғы күтті бұлылыр. Сразу бартын букой бапыт, тауазетерге туз ғырахан өлген алдаратюан қалыр. Өлген ханныккары өлбақ болан қалыр, ханныккары ағаяқ маны. Амтына үші бай болачы, нөвінні тұтықып, асқа, әкке, мұна хортоскейн бұхаран. Илилерінен атақтарынан тутан қаван оғырбыттарын оғылыр сақа туғаден аттылдар. Келілер отучы болан босқа үтчат кейінігер үйерақ бүтті да түмсе түйен күн солты суық болалар. Білінгіте отучы кейлі приправаны суылан қақтан тағырбыттар. Етерері жиылы ақсаныгар болбатақ үле үйріяғын еңері идеячілер тутақ сұрықтары. Мысль была такая, чтобы у детей получалось сделать что-нибудь такое серьезное, не только что там нарисуют что-нибудь и там в шкаф положат и больше забыли. Потому что ведем детей к тому, чтобы от сырья получали и были участниками всего процесса аж по продажу или по финальный продукт. Иллен кемдерин халтайга барабакка вернечилер онон неделяга тыгынча солкубайы ахсаллары бит. Өссе сатавулларын сайынларан иеллер. Айына куам отону үрген катаран бұрхуок оңырар. Этергедылы уға сурайдам. Иген телях утах белем болар ген. Кышан уерекеп сир. Бастан отону блендерді біт. Ол кенне усушылкаға распределяйді біт. Хатаравы таға. Ол кіне 2 сутканан, әме блендерді біт, оны ол порошок болар. Айына куа бұл опытын енекеге қарды конференцияға үлесті біт. Онтын кені білігін жүйгелерінен, доғыттырынан, ұраты амтаннақ сақы туғын, туыс екке күтан тарғатар саналақтар. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Чапускай.